Ikasema ya kwamba ni jambo ya heshima kwa wazazi. Ikasema nayo watoto ni kitu ambayo wazazi ni kama mafasi kwao, ni kitu ambayo ni kama mafasi. Ninasema nikimalizia ya kwamba watoto wale wachanga ambayo Mungu ametubariki nao, usilete hiyo shida yao ikuletee shida. Tusimame, wageni wamefika na nikikweta hapo kutuonte ndientotoniake lotung'ana le Nkai. Tuko ibada ya watoto, nataka walimu wakaribishe watoto wakuja hapa mbele entodol taa nena kureti naure enteke pee menyamalu nkera kutitik. Ashe. Lotung'ana le entoriku kuna kera, leteni watoto waombewe. Entorikitu matipik enkaik Enkai. Ashe oleng. Haya, lotung'anak kigira taa doi aomon nitung'uai enteke, ematoomon iyiok ilotii ene. Emaitulusa Enkai te pooki toki. Yes. Tutamuomba Mheshimiwa Ledama atupee tukaangalia ndege wakati tumemaliza mkutano. Watoto oh, tunagera wote na alokujeni pande hii. Watumishi wako wapi? Ashe, enda sho, enda sho rengata. Ashe. Haya matoomon bisolai amu eetuo. Ashe. Wasasi na wasee muko wapi? Tunyoshe mikono yetu mahali popote ulipo. Tuombe. Watoto muinue mikono yenu juu. Nagira ntodumu nkaik inyi shumata. Tunainua kwa sababu ya Mungu. Ematudumu tenkaraki Enkai. Maana Mungu amewapenda. Amu etonyorra ntae Enkai. Nyinyi ni watoto, tunajifuna na nyinyi. King'idakino ntae. Mtakuwa kama gavana au seneta lakini siku moja Itiu anaa osenetai le dama. Emaing'ura bishop, emaing'ura bishop. mtakuwa rais wa nchi, Iyakuku rais lolosho. mtakuwa pilot ambaye anaendesha ndege kama hiyo, Iyakuku sii irpilot ooreu intekei neijo mtakuwa nena. madaktari mashuhuri, Iyakuku sii irkitarrini. na Mungu wa mbinguni awabariki. Nemayian intae Enkai. Ashe. Kakera, ematoomon, maing'ura bishop. Itaenda tutaenda kuona. Ekipuo aadol. Ematoomon. Haya, mniangalie. Haya ng'ura bishop. Maing'ura bishop. Mniangalie. Haya toomono. Nataka mnifuate na maombi haya mafupi. Haya nagira entusujaki. Hebu sema, Mungu, nimekuja mbele yako, najua unanipenda, niko hapa kwa sababu yako. Leo hii Mungu, ninakuomba unipokee kwa mikono yako mwenyewe. Tangu leo hii nibaki kwa mikono yako, unilinde. Mimi ni mwanafunzi, unipe hekima na maarifa, ili ndoto yangu siku itakapofika itimie katika jina la Yesu. Unipe afya ya kutosha katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenisikia. Mimi ni wako na wewe ni wangu katika jina la Yesu. Asante kwa yote katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya watoto hao ambao umetupa kama zawadi. Na tena ni asante kwa sababu ya elimu ambao wamemaliza leo kuingia grade nyingine. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu ya sherehe ya leo. Baba, watoto hawa wanapoenda katika madarasa mengine, uwabariki, wafunike na damu yako ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Ashe oleng. Ashe oleng, watoto waende waketi sasa. Mungu awabariki sana. Haya, nkera mapitii aton. Emeure enteke, emeure. Mapitii Tafadhali. atoni. Ore taa oshi peeku enkata e program Ikifika wakati wa program, naa mikintoki aata entoki naji sorry. Hatuna kitu inaitwa pole. Na hakuna kuvuruta miguu kama watu ambao ni wamerogwa. Mikiyiataa sii nkejera naloo Tafadhali, E aomonu tenkanyit. Nikikupa nafasi Ore ake peyie aisho nafasi, kayieu siiyie naa ing'asing'asa aosh inkaik tenkaraki ilarikok lang ni vyema ootabautua. Tupige makofi ni kwa ajili ya viongozi Makofi. wetu wamefika. Lamayiani kuna ntoosh inkaik. Lalewa, tupige Naa makofi. mama maisiligia maisiligia Oh, maisiligia. mama, sauti sauti. Karibu sana Olchekut le kuna kishu. Karibu sana mchungaji ya hii ng'ombe. Watu wa kaunti ya Narok wako na shukurani mingi sana Eeta iltung'anak le Narok enashe sapuk kwa oleng. Sababu ya msimamo wako wa uwakilishi katika bunge la seneti, Tenkaraki orkitashe lino tenkanji na e Senate. wanakutambua na wanakupenda sana. Ekinyor iyiok oleng mheshimiwa. Karibuni sana waheshimiwa ambao mmeandamana na seneta wetu. Entoomono ilarikok oiriamunore. Tunatambua Mheshimiwa Kanini Kega, mbunge wa Kieni. Ee ketii Kanini Kega. Tunatambua pia mbunge Buri Aburi kutoka kaunti ya Meru. Buri Aburi ing'ua Meru. Tunatambua pia mbunge mtarajiwa wa Lang'ata na mbunge mtakiwa Jalaze aka Jalango, Ndio huyo Jalang'o, ndio huyo wakiongozwa na seneta wetu wa Narok, Mheshimiwa seneta wa Narok, Mheshimiwa Olekina Karibuni Olekina. sana, karibuni sana, karibuni sana, Karibuni sana karibuni mheshimiwa. sana, Karibuni karibuni sana. sana mheshimiwa, Karibuni sana. karibuni sana Jalas, Karibuni sana. Mheshimiwa Jalango. Karibuni sana. Ole olarikoni. Emaita sana olarikoni. Karibu sana, karibuni sana mheshimiwa. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa Kanini Kega, Mheshimiwa Buri Aburi. Ashe. Asanteni sana, karibuni. Ashe oleng. Asanteni sana. Ashe. Asanteni sana. Ashe, ashe. Ashe oleng. Ashe. Ashe oleng. Karibu sana Mheshimiwa Ledama. Karibu sana mheshimiwa. Olchekut le kuna kishu. Karibu sana. Mheshimiwa Kanini Kega. Karibuni wote. Karibu sana. Karibuni sana. Karibu sana Mheshimiwa Buri Aburi. Karibuni sana. Karibu sana. Karibuni. Karibu, karibu. Karibuni sana. Karibu sana. Karibuni Karibu sana. sana Mheshimiwa Jalal. Ndio ntai. Ashe oleng. Jalango, karibu sana. Ah, waheshimiwa. Waheshimiwa waimbe kidogo, waheshimiwa waimbe kidogo. Haya, haya. Waheshimiwa wasiende. Waimbe kidogo, waheshimiwa seneta. Seneta Ledama mheshimiwa Muru. Waheshimiwa lazima waimbe. Hebu mkubwa ya kitambo. Ondoka mtoto. Oh, oh, oh. Haya, silili. Haya, haya, DJ, DJ. Mtu ametia Jalal. Haya, loma sasa ndio ndio mwa Oh, oh. Haya, haya, usikwenda bwana. Haya, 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 haya. Haya, DJ, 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 DJ. DJ. DJ, DJ, DJ. DJ, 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 DJ. DJ. Record for me, eh? Oh, oh, Record, eh? oh. Yeah, the YouTube, eh? I'll give you a big shout out. Haya, mheshimiwa. Karibuni sana. Tuketi wote nitawaambia jinsi tutafanya, muda ni mdogo, ya kwamba kila boma liko na mwenyewe. Retired chief Ole Wapari ako wapi? A retired chief, kuja ukawakaribisha wageni wako. Haya, no yeyo tunyamase tabaiki rolie. Haya, karibuni wageni wetu, wanaongea kinyumbani, wanaongea kinyumbani. No mamende ashe ashe. Kwa heshima ya seneta Ledama wa Narok, kiongozi ambao mnampenda sana, ishonda embisha doina rangurientai na jamii wakajulikana Kenya katika dunia yote. Ako na viongozi wako na nguvu zaidi. Mbunge wa Meru yuko pamoja na mbunge Kanini Kega, mheshimiwa Kanini Kega ako pamoja na mheshimiwa mtarajiwa Jalas, na tunakuombea Mungu last monogi yankai, na ukishinda utakuja hapa kucelebrate. Ora inchi utuletee mnovu mnovu, na tuko na mheshimiwa mwingine tia iloleka arikoni. Asante sana mbunge mwingine mtarajiwa, mbunge mwingine mtarajiwa. Hii ni battalion ya Azimio la Umoja, ndio atuo sororo wale Azimio la Umoja, battalion ya Azimio la Umoja, eh, sororo wale Azimio ambayo inashikiliwa chukani na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga. Ibunge la Uhuru wa Raila Odinga. Napasha nafasi hii baba yetu retired chief Ole Wapari atukaribishe kwake. Baba atukaribishe kwake sasa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Mheshimiwa Ledama Ole Kina na waheshimiwa mbunge hii oja Munore enyewe enebo o wananchi, yani elatia natii enewueji orpayiani ontomonok, kajoki ntai karibuni tenaa Ole Wapari amu ore enewueji nikitii naa sukuul oonkera naa nanu doi tayiolo najoki ele ayioni eji Benson tipika sukuul enewueji peeretu wananchi. Mheshimiwa Ole Kina, kajo ashe oleng, ashe naleng oleng tesiai nchoo apa Benson Ole Wapari nafasi tenewueji napa kata pee itenapaki tenewueji nintoki ang'amaa iyie. Naton ajo ashe oleng amu iyata dii inkera ainei ningero oonkulie wuejitin na mbalimbali toowuejitin neetii naa amu iyata inkera amu inkera ainei kuna pookin niyata. Le Sidai FM orkulikae lingero naa kijo ashe oleng. Kore enemusho maata lomon kumok, kajo ore ena area e Kilgoris nitii sahi kitegereto apa yie 100 akeyie tenkikashata. Ore nkurai apa ninoto napa olong tenewueji kaisilig taata amu ore sininche kulo tung'anak le Transmara tenewueji kinyor oleng naa kigilie iyie nkurai kajo double napa nikinchoo yie. Naa ore tinewueji kajo nanu ashe oleng nemayian Enkai tendorropo. Ashe naleng. Ashe oleng baba. Ashe oleng baba retired chief Ole Wuapari, tafadhali kaomon ake tenkanyit sapuk oleng. Naomba kwa Chief heshima. Chief Ole Meuti olomoni obo tenkaraki enkanyit e senator, please. Chief Chief Ole Meuti. Meuti. Ni endorropo taa, please. Chief Ore Ole Chief Meuti. Ole Meuti kore Please, elo chief tafadhali. lele. Tafadhali. Tenkanyit Karibu ake sana. sapuk oleng kwa sababu ya heshima ya waheshimiwa kama mheshimiwa wetu Mudhama kutoka Lamu, Mheshimiwa Mburi Aburi, Mheshimiwa Senator Ledama, Mheshimiwa Kanini Kega na Mheshimiwa mtarajiwa Jalaz. Basi ajo taa Mheshimiwa Senator Ledama Ole Kina olomon liriamunye ijo ashe tenkaraki elotunoto inyi. Ijo ashe kiata enashe sapuk tenkaraki heshima ninchoo yiok amu ore elotunoto ino kiyiolo duo ajo iyata isiaitin kumok kake ore tenyorrata niata tolng'ur liata toombaa supati niata nintaasita oshi ele osho naa ina piitejo kuonu aaku tenebo tena olong tena masho oonkera ang. Kishukoki enashe. Ore taa mairoro tendorrop, ore yiok naa kinyorr iyie pii naa kincho iyie osiligi sapuk aajo ore nkurai ang tena shoto naa iyie kincho tembata tenchoto e Senate te Narok County. Ore eniare kiyiolo aajo itaasa mbaa supati, itaasa mbaa sidan ingero layiok lang kake kaajoki minauru, minauru pii. Ore enaaliki ore yiok tena shoto naa ore enturore ang sapuk oleng kiata esiai e kule, kiata esiai e kule. Ore oshi piining kule natii Transmara naa kumok oleng naa ore ewueji neing'uaa naa ene. Niaku kiomon iyie toilo sapuk kijo ore piilotu abol coolers kiomonu tipika ena murua kula nabo amu kiata ewueji neji Entangeti naa ine eing'uaa kule kumok oleng naa keyieu inewueji nepiki kula naa kitejo ore peeku ilotu naa abol kula ino nilotu apik inewueji peetum inkera ang esiai naa kijoito sii nemirikino inkera ena shoto teina kula ino natii idie wueji. Ore enkae nemarikino naa esiai ositima teine wueji kiyieu pii pii amanita etii mposti apake naetuo apikaa lootipikaitie kegira ninye aurori tena rishata netipikaki mpostii ositima nepiki iwayai kake metii ositima emanita enakop pooki neeku kijoki iyie ira seneta lang tadamu yiok tositima pii. Ina enduata sapuk nikiata naa ina aitabaiki nemayian Enkai. Ashe oleng papai Chief Ole Meuti, ashe kimayian Enkai eshumata. John Musaya tafadhali, oldaikai obo tenkanyit ake. John Musaya tafadhali, tenkanyit ekulo arikok likiata tene. Ashe John Musaya, thank you so much for keeping time. Ore taa toonkarn naa kajo Ole Musaya, ara obo loontoiwuo ena sukuul. Ore taa enajo sinanu naa kalimu imbaa araka ashu uni. Ore oltung'ani lang'as aipongesa oleng naa kaipongesa orpayian olopeny ena Ole Wuapari. Ole Wuapari aipongesa tenkaraki eishorua enetipikaki sukuul. Ajoki intae metii entoki naishinda masomo. Metii. Naa ore Ole Wuapari apa teneeta Maono sidain neitu eretoki menye nemeeta nebaya. Ajoki intae olakuyia wentankile peitonyorratie ena ground peesheti sukuul. Kejo kuna toiwuo pookin ashe oleng. Itadua dii inkera nelakua sukuulini. Itadua kuna kera ajo meidim aashom sukuulini naalakua. Naa ore kulo loota maono mzuri ematerrep dii lelo. Ematerrep amu kinoto tanakata ewueji nikiim pee kintoboa masomo. Ore taa eneuni, eniare, aipongeza Olewuapari oleng eeta ina maono. Aipongeza Olewuapari pii, etaasa esiai sidai. Adolta ninye ajo ejoito peitoki apik sukuul ailepunye apik boarding. Emaisho nguvu Olewuapari metipika boarding school peitoki ailepu sukuul. Ore taa eneuni, Mheshimiwa Olekena, ore taa ina tomononi orpayian ajo ositima, kinyamal taa tositima. Tipika jaasiye nguvu inewueji kidogo. Kiomonu naa amu amaa ninye sukuul naijo ena tenepiki boarding, kai etumieki ositima? Tipika jaasiye ina nguvu kidogo. Nikijo ashe tenena. Ore taa paalo apalie, ore epikita boarding school enewueji, Mheshimiwa, ayieu siyie nining'u olomoni obo ake. Ore kuna kera naa keyieu kule. Nikitoning'o eji iyata breed sidain oleng oonkishu. Nikiyieu nikilepunye sii yiok breed oonkishu tenewueji peetum kuna kera kule. Nchoo yiok oloing'oni le breed pee kiponu ailepunye tenewueji namna peetum inkera kule sawasawa peeng'enu inkera. Ing'uraki yiok oloing'oni. Neeku ore ena laidipie amu ketii orpayian oiro. Etii kuna olong'i nikishomo eetae ena siai e kari tenaipasha. Inewueji oshi etumie iltung'anak iloing'ok sawasawa tenakop. Ore enkae olong pee kipuo neyau iltung'anak lenakop iloing'ok artam. Kake maitoki nanu aimaki kuhusu ine, etii oloimaki amu ketii entoki nikitemena teinewueji. Ashe oleng. Ashe oleng tenkaraki ina. Asante ni kwa Kwa waheshimiwa ambao wamefika hapa, ili mjue tu hii shule mwenyewe ni staff wa Mheshimiwa Ledama. Asante So sana Kayulu. good leaders bring up good people who can help the society. Thank you. So Wapari ambaye ni mwenye hii shule, Wapari ambaye ni mwenye hii shule yani Benson ni staff wa Mheshimiwa Ledama. Kwa Asante. hivyo ili mjue tu. Sawa sawa? Asante. Asante sana. Thank you. Ng'oto Nabulu akuja hapa asimame hapa na Zakayo Mula. Ng'otonye Yeyo Nabulu. Nabulu endakilo muna sidain. Yes. Endakilo muna. Kabisa. Good. Entawuo nabo kajoki oshi irmaasai kara supa toonkera ainei nemaata ng'otonye. Mira Yesu basi. Nemikinchosha ena. Mira Yesu. Mira Yesu. Nikusuja kama. Ashe oleng. Wewe Zakayo Mula Thank you. tafadhali baba. Baba Zakayo. akuja hapa asimame tafadhali. Neisisi Enkai ang. Ore taa kaaji naa ng'oto nabulu. Naisho Enkai enashe amu itabawua yiok ene. Ajo ashe oleng. Ajo ashe Olewuapari. Amu ketonyuaa. Ore apa yiok kimanya enakop, mikiata kiata inkera kake mikiata sukuul. Nikisom kuna kera ang tosina. Amu ore enkerai nintaaya naa kegol. Nikintaaya. Kake ore saai eetuo ninche neponu aitau sukuul amu kokoni ainei nanu kuna nikishipakino. Naisho Enkai enashe oleng. Amu kanyor nanu sukuul. Anyor taa dii kabisa. Nara enkaramatani. Naitoki taa ajo ashe Ledama. Ashe oleng. Amu ira ormurrani oitosha nejing ine wueji. Ore amu atoning'o eji dai itoki aing'oru enkae wueji, kira tiari kincho iyie. Kincho iyie enkerai ai. Amu ing'orita enkop inyi. Inyua taa ninye. Kining'ito toorredioi ing'orita enkop ang. Ing'orito pii. Kake tonyua amu ore piing'or enkop inyi nemeeta entoki nikinya. Tanang'ai enkila kabisa. Tang'oro enkop inyi kabisa. Ilepunye. Ninger inkera. Ngero ore inkera piitum enkoriong. Amu ore piinger irmuran nitum sinche likiretu. Nitum elong'o. Amu meeta enilo miata elong'o. Naisho Enkai enashe naitabaiki ine emayian Hallelujah. Amen. Encho. Hey, noshoki. Yeyo Nabulu. Endakilo muna sidain. Thank you. Ashe. Nami pia kwa majina naitwa Zakayo Mula. Mimi ni mzazi wa hapa, niko na mtoto hapa, lakini kwangu ni mbali, nimetoka huko chini Olongare na ninalipa na wapari nija hapa siku ya leo. Kajo taa mama nanu ashe tenkaraki ena masho, najoki sii mheshimiwa Lekina ashe oleng tenkaraki imbung'a Olewuapari enkaina. Ore enewueji netabawua olosho naa kajo tenkaraki iyie. Naa kiomonoki iyie Enkai, nikiomonoki Olewuapari piinyokonyoko aibung aitoki ailepunye olosho. Ore taa amu kiyiolo pookin aajo etii irishat e siasa nikitii tenkaraki siasa, kake olomoni obo ake ayieu nalimu tenkaraki siasa. Kajo ore itasheto naa ilewa kumok neetae impatii kumok, kake aliki ntae ajoki metii nabo napon irmaasai inkishu. Matijing ake yiok amu ingarrin naapoita, naomon mheshimiwa ajoki ore peeku inoto ilorikan tenewueji tena nafasi nitii, embung'a olosho. Amu olosho letipat alang enchama. Neeku aomon ajo ore peeku inoto nafasi tenewueji nitii, amu ayiolo ajo ele osho lotooraki. Etii kulikae enetii, netii kulikae enetii, naa ele osho itooro marare. Ore ake ntae loimutua, embung'a olosho amu ina embae etipat alang intokitin pookin. Amu meetae enchama naji enaang tiatua kuna pookin natii ene. Neeku ayieu najoki ntae kitejo ashe oleng, kira ntoiwuo ena sukuul, ashe tenkaraki ilomon litorikuo. Atoning'o naaji mheshimiwa ejito Jalas, naa ore Jalang'o naa etiu anaa ore ilo tung'ani ojo Jalang'o naa ormaasani, ipoji ake ajo olormaasai. Hata mimi pia adak buj alendoka kocha. Koro in osiepa to in owadwa. Wamor ka waneni ka. Basi kajo nanu naomonu olomoni obo ake le musho paalo aton. Ejemana naa ilewa sidain enkop ang teneyieu olorika le bunge. Entadamu orpayian obo ake. Aliki enchama natii, metusuj enchama mategelu oltung'ani. Aomonoki ajo enchoo olontu olorika le bunge. Ina entoki sapuk naomon. Asaidia ele osho ajo enchoo, nasaidia tenkanyit sapuk oleng. Ajo enchoo ormalimui olorika le bunge. Aitabaiki ina mayian Enkai. Ashe oleng, ashe makofi makofi, asante sana. Asante sana. Tafadhali namwalika mwenye shule ambaye ni director. Thank you. Bwana Benson Wapari ambaye ni my colleague. Thank you. Karibu, jisikie huru utualikie mheshimiwa wetu Senator Ledama, na wewe utajua jinsi utafanya. Ashe oleng, ashe oleng, my colleague. Ashe oleng. Mheshimiwa Senator, ashe oleng tenkaraki niewuo. Nasema asante Mheshimiwa Senator kwa kuja mahali hapa kwa siku ya leo. Yes. Mheshimiwa Mdhama karibu sana, Mheshimiwa Kanini Kega karibu sana, Mheshimiwa Mburi Amburi kutoka Meru karibu sana. Mheshimiwa Jalas, tulikuwa tunafanya na Jalas akiwa Milele FM. Asante Mheshimiwa Mdhama, asante sana, ametoka Lamu. Tunasema asante sana. Jalas, nilikuwa najua mambo ya Nairobi sana, ukinitembeza hoteli kubwa kubwa, ndio nilianza kujua Nairobi hivyo Mheshimiwa Jalas. Mheshimiwa Senator, ashe tenkaraki niewuo tena Mheshimiwa Senator. Arale nashe sapuk tenkaraki nikinchoo esiai Mheshimiwa. Etishipa nabo kulo Maasai oleng pee kincho esiai Mheshimiwa. Emioshoosho nkaik tenkaraki ina. Kagira ajo ashe oleng Mheshimiwa tenkaraki nitorikuo kulo arikok neetuo enewueji tena olong. Sisi tuko na furaha sana Mheshimiwa, umekuja na wageni, najua uko busy. Najua unaenda huko Lamu na bado unaenda Nyeri na unaenda ng'ambo, lakini umekuja. Ashe oleng Mheshimiwa tenkaraki niewuo. Aibu palotu ajo ashe Mheshimiwa tenkaraki ore oshi kuna kera nidolta kutitik, ore oshi enkiti nikincho esapuk, nagira oshi ang'arie kuna kera Mheshimiwa. Naa ore enapa olong napuku te Nairobi Mheshimiwa, nitejo meok enkerai ino olturungi. Nikiliki kuo mataasisho tenebo niking'ar enkiti niata. Tenkaraki naira olarikoni sidai Mheshimiwa. Kinyor kulo Maasai Mheshimiwa amu keshita ena kop naleng tenkaraki nituuno entim e Mau aun irkeek kumok oleng Mheshimiwa tentim e Mau. Kajo ashe oleng Mheshimiwa tenkaraki nituuno irkeek tentim e Mau. Ore enapa olong Mheshimiwa nanyamalu ena murua aitoki peenyamalu orpolosie amu iyiolo Mheshimiwa orkansolai ole Ntirra tenebo maa kansola Openda otii enewueji, nitooshoko iyie Mheshimiwa Matiang'i kiboita oyie, nioshoki ometabaiki sininye, nioshoki esimu ometabaiki Natembeya, nebau eseriani ele polosie Mheshimiwa tenkaraki nkiasin inonok sidain. Ore inkera Mheshimiwa naigeroki tena murua naa kumok inkera naigeroki tena murua Mheshimiwa. Moo Ololuya ake ingero, metabaiki Hulahula tenkop te Marsabit, ningero inkera ormaasai tinewueji. Ingero inkera ormaasai naa meikenayu. Kiyiolo inkera ninteng'ena arik isukuulini Mheshimiwa, inkera kumok oleng toriko Mheshimiwa isukuulini napaasha. Ninteng'ena nkalusuni o nkalusuni oonkera. Kijo ashe oleng Mheshimiwa. Ore tenkaraki ina Mheshimiwa, ajo naaji paalotu naomonoki Enkai ajo mikintobiko Enkai Nikirik Enkai nikimayiana onkera inonok amu itamayiana nkera kumok. Ore ninye Olui enewueji ingero nkera karibu 10. Ore sininye Kilgoris o Narok meikenayu. Kijo ashe oleng kira lenashe mheshimiwa. Ajo naaji paomon peyauni elde karasha paomon mheshimiwa peelotu dukuya. Ore kiliki mheshimiwa peemayian Enkai nitoip Enkai nikiutu enchipai kigira aliki mitoipo Enkai nitagol peitoki aasaki nkumok ele osho. Mheshimiwa karibu oleng kijo pee itoipi. Etii naduo noo mama sinche naata nkishoorot. Naomon sininye olakuyia olekitiyia peelotu sininye peisho enkishooroto natii enewueji. Kake keng'asi aing'ulung'ul mheshimiwa kimulung'ul iyie kigira ajo mikintoipo Enkai inchi. Nikiu nikiriki Enkai mheshimiwa. Tang'asa akeyie entashe enkiti. Eigero taa ena kishooroto nikijo mheshimiwa mikintombika Enkai nikimayiana onkera inonok. Eigero Olchekut 33. Ontooshoki Enkai mheshimiwa Olchekut. Olchekut 33. Mchungaji 33. Ketii enkishooroto natii ende wueji. Marion. Ketii enkishooroto natii ende wueji tafadhali yau ina kishooroto kai naimulumula. Ore enapa olong nikincho orkasi mheshimiwa naa kajo ake ishomo ang'amaa entomononi ino niliki etii orbarnoti ojo Lewuapari otii ene wueji. Nelelek ake egira anyamalu nkera enyenak olturungi nijo manyorraa ina. Nikincho esiai mheshimiwa. Kijo naake ore sininye mama amu iwa apa olchoni mbaa nikiata enkishooroto sidai oleng naishori sininye entomononi ino tenewueji. Etooshoki nkaik ina mama sininia ninye. Ashe oleng mheshimiwa. Ore enabayie mheshimiwa naa kajo ake paisho olakuyia olnyangusi loolainit nabo pee kimayian tena kishooroto natii enewueji piibikoo nimayian olosho niasita tabolo nkae olong enkampuni ekule nijo iyaka kule oontomonok pii. Nikinyor intomonok ena murua. Kinyor naleng megira ake autu kake kinyor oleng. Neeku kincho olakuyia olekitiyia pee kimayian etii enkishooroto natii ene. Olakuyia nchoo kiboloki lele daktari orkitok lai. Daktari ele logira abol ena kishooroto. Lendama ele olekina olchekut. Olekina. Oloshiake lining'o. Aning'o oshiake te redio. Naatadua taata. Olaajo ashe naleng atadua. Ketejo iltung'anak ashe oleng. Kake atejo sinanu, mikincho Enkai ele orika. Mikincho Enkai. Tobiko taa moruo. Shomo enkikoo. Atoomonoko naa enkerai ai. Tanapa ele osho. Tanapa ele osho pooki lormaasai. Tanapa kulikae ake oshon. Mikincho Enkai ntasho. Mikincho esidano niata apa. Ntasho metaa niaku rais. Atoomonoko taata ajoki Enkai. Tadua Olakuyia. Tadua Olakuyia. Tadua siake Olakuyia. Ore niko olosho. Olee tobikoi. Tobikoi. Aishori Enkai olosho. Tanapa olosho pooki lormaasai. Amu itawuo apa Enkai nikintaa enoormaasai. Tanapa olosho pooki. Minyal aikata olosho. Aikata. Tanapa pooki. Mikincho Enkai. Yaikono Jesu. Eriamari Enkai. Anaake. Yaatamayiana. Ashe taa enkerai ai. Ashe oleng. Ashe oleng olakuyia olekitiyia. Ore saa najo ajo enkiti. Ashe taa sininye Olewuapari. Likintoiwuore metaa nalotu adol. Nikidol Irmaasai pookin. Ore kuna naingiliakita irpayiani taasa pookin. Taasa oleng. Ore duo amu kayieu nairo nkumok kake mairo taata airo enkiti. Ajoki olosho lormaasai. Itodua ajo itubula. Mintoki amir enkulupuoni amu itubula. Kake ina kenya iki. Inintoki ayau olosho mikitakatai. Enyeito orpayiani kenya entau engolon. Ore loishooyo enkop. Entipidoi koni. Amu goligol. Ajoki taata taata entomit enkop mintoki aishooyo enkop. Amu itubula doi sintai. Ore ibaiki orkeju adol ebaiki tenakop. Neisho apa ntae enkaji enkop sidai. Netaa piminini metaa nelau nkera enye. Enchom entonyokirara kituak. Mitokini aas nena baa. Ajoki Enkai. Mikincho eudi metaa milo tenkurma. Mikincho nkishu nikincho nkera. Enkai. Mikincho engolon nitumie ena. Enkai. Ero tanapa ele metaa ketum ele orika amu kincho. Enkai. Metaa oloti lino. Enkai. Mikincho Enkai tijing'a. Enkai. Mikincho Enkai. Enkai. Amu itaasa yiok imbaa sidain. Enkai. Ena sukuul niteshetaka nkera nemeeta oshi. Mikincho Enkai olorika. Enkai. Mikitanapa tenkoriong Enkai. Enkai. Mikitanapa toloiko. Enkai. Mikitanapa toonkejek. Enkai. Mikincho Ashe. Ashe oleng. Mheshimiwa Seneta Edwin. Mheshimiwa Seneta, niliona ni vyema ukapate kukunywa supu ya Ashe. kanasa. Peoko seneta supu. Pamoja na waheshimiwa wakuje mkunywe supu ya kanasa. Na kitii live mpaka te radio Esidai FM. Sidai FM, asante sana, mko live kwa radio na television na show lenga. Nimeonelea mkunywe supu. Wow, director wa Mayan Stars amesema mkunywe supu. Waheshimiwa wakunywe supu. Mkule mnono. Kabisa. Mkule rongena. Na vile vile nilionelea ya kwamba mheshimiwa ayo najiata nkishu ore nkishu nusu inonok netenetu nanu wanapewa zawadi hapo hivyo. Asante sana, wapewe zawadi ya Sholeng. Wanadungwa shuka Wanadungwa hapo. shuka hapo Jalas mwenyewe. Mheshimiwa atejo ore tenkaraki ena natejo ashe. Atejo duo ore nkishu inonok naa nusu naleng maisha nusu ilotu agelu tekoo enkiteng ooltung'anak naisum pee kiboitare intawuo. Aipotie mweshi, aipotie super senator, naipotie director pookin. Utegelu enkiteng ooltung'anak naisul tekoo. Piga hapo mmoja safi. Wow. Ashe oleng, egira aisho nkishoorot. Wanapewa zawadi. Etejo maisho ilekine peepuo aok supu tenkanasa amu ore enkang oseneta naa keyieku oshi nkinejik anaake. Yes. Ashe oleng Mheshimiwa Super Senator Olchekut Ashe. 33. Ashe oleng, ashe oleng. Safi, eh? Ashe oleng. Karibu sana Mheshimiwa Senator, atishipa oleng. Lelo songa seneta Olchekut. Ya mheshimiwa. Ashe, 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 ashe oleng. Adolta ashe sapuk Yes. Mheshimiwa Ashe, nepookin. ashe oleng Mheshimiwa Senator. Thank you. Basi emairorokinorosie pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naji etii ena speaker abori amu ayieu oshi naa kaitoli kabisa. Ore eton eitu ang'as airo, ayieu naitayu enkanyit ai sapuk tooloompapa lotii ene, etii Seuli, netii Ilnyangusi. Amu teneme ntae enaata mikitii enakop. Neeku kaanyit intae oleng. Onoo mama, amu ayiolo ajo etii ntasati natii ene, kanyor intae oleng. Anyor intae tosarge, anyor intae toltau lai pookin. Neeku airoroki intae oleng. Ore eton eitu airo, amu ikipoito kitii enkweta sapuk oleng, ayieu nang'as aipotu irbungei laboitare likigira amanaa aman ena kop e Kenya pookin ahakikisha ajo kiwaita ele orika le president. Neeku ore eton eitu alo enaado, kaipotu mheshimiwa orkijanai lotii ene loji Jalas, naa kegira ninye aing'oru olorika le bunge le Lang'ata. Jalas, kuja usalimie Wamasai. Karibu sana Mheshimiwa Jalas. Yenta suba. Suba oleng. Oleng P. Asanteni sana. Mimi nataka kushukuru Super Senator mwenyewe Dama kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Kama kuna jamaa mmoja ambaye amebeba jina ya maa saa hizi, kama sio senator, sijui ni nani. Nataka tu makofi ya senator jamani. Asante sana. Na kwa hii safari yote sisi na bwana senator hapa na mambo na maendeleo ambayo ameleta hapa, nimesikia mambo ya stima, na tukiwa kwa ndege tumekuja, anatuonyesha miradi mbalimbali ambayo anataka kufanya. Nyinyi ni watu mmebarikiwa, na msikubali kukua nje ya serikali ambayo inakuja, kwa sababu seneta wenyu atakuwa ndani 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 kabisa. Asante sana. Asante sana Jalas, mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Jalas. Sasa tunaenda mpaka Lamu. Ormanila Karatide. Tunaenda kuleta mheshimiwa Mudhama ambaye ni MP wa Lamu. Karibu. Asante sana, karibu. Asante sana Mheshimiwa Senator Olekina na nyinyi wote ya Kilgoris. Bwana asifiwe. Hebu nianze na wazee. Salamu namna hii. Iko salama? Watoto pande ile, akina mama. Mimi naitwa Mheshimiwa Mudhama na ninashukuru sana. Mimi najua sijajua hii vile inawekwa hivi. Namna hiyo tu. Basi, asante. Karibu unajua. Hii ndio yangu ya kwanza kupata. Sisi tumetembea na Senator Olekina kwa sababu pale bunge sisi tuna support na tunaunga mkono serikali hii ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia tunaunga mkono kushikwa kwa kuungana kwa Uhuru na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hii ndume seneta hii yenu ametembea Kenya mzima akishika mkono kuona kwamba Wamasai, Wakikuyu, Wajaluo, kila kabila iko ndani ya serikali. Kwa hivyo nyinyi wazee, ni jukumu yenu kushika hii kijana yenu, shika yeye mkono, bidii anayoweka mahali yote tunatembea, wakina mama wazee, tushike yeye mkono na tushike Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono. Na nakuomba Mheshimiwa Senator, hawa ni wafugaji, hawa ni wakulima. Mimi pia ni Mkikuyu na ni mkulima. Nimetembea hivi nikiwa juu, naona shamba shamba shamba. Saidia hawa, kama ni hiyo kiganda ingine ya miwa, ongeza wao factory ingine ya miwa ili waweze kusaidika zaidi. Pia wasaidie na mambo ya fertilizer. Najua Mheshimiwa Uhuru ameahidi mambo ya fertilizer itarudi chini. Kwa hivyo ni asante na Mungu awabariki na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana. Asante sana. Asante Mheshimiwa Muthama kutoka Lamu. Sasa naita ndume ya Meru ambaye anajua Kimasai kabisa. Wow, buri ya buri mheshimiwa. Karibu. Asante. Haya, wananchi wa area hii ya Mnyamboni, kwa majina naitwa Mheshimiwa Mpuro Aburi kutoka kule upande wa Meru. Sisi ni wale wa Meru wamepakana na Wasamburu, so wakati ule mlikuwa mnaongea hapa, hata yale mate yametemewa hapa ilikuwa kama Kitigania. Sisi kule Laing'o inaitwa Nchamba ama Laing'o ni mwanaume, halafu nasikia Longo Longo naye na ile inapewa Laing'o kwenda kuwinda wale enemies mahali wako. Halafu nikasikia Nkerai. Nkerai ni kale katoto kandogo ambaye Mwenyezi Mungu anajua kwamba hakana dhambi kwa Kimeru. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo mimi nimeona niko nyumbani, ya kwamba tumeletwa na ndugu yetu mpendwa hapa, ya kwamba ametuonyesha mpango mingi ambaye ile amepangia watu wa area hii, na wakati tunakuja hapa tumepata ng'ombe mingi katika area hii. Yangu ni kuomba eti ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kitu ya maana sana kumwapointi Bwana Peter Munya kuwa agriculture na Minister of Cooperative. Tungeungana na Bwana Senator ambaye ni senator tunampenda Kenya mzima, hata Wameru nampenda, twende kwa Peter Munya kuombea watu wa area hii kula nje ya maziwa, yakamua maziwa yao isiyo inaharibika, na najua kwamba huyu anaweza. Kwa hivyo mimi yangu ni kidogo sababu ya safari. Sisi tuna imani na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tuna imani na handshake ambayo iliyopeanwa ya kwamba mtu si akwambia kwamba ataunda serikali na mama mboga, ataunda serikali na mtu wa bodaboda. Ametuimbia huo wimbo kutoka kitambo, mwaka wa 2013 mpaka 2017 hakuwa na mama mboga, hakuwa na bwana bodaboda. Mwaka wa 2022 ndio ameona bwana bodaboda na mama mboga. Wakati wa kuunda serikali, wakati umefika, amesema kwamba mama mboga ni mtu anaitwa Musalia Mudavadi, mama bodaboda ni mtu anaitwa Wetangula. Sasa ya kwamba watu wa area hii hawaonekani. Wakati umefika, bendera ya Masai isimame usiku na mchana. Amen. Ya kwamba hakuna maana kupambana, kuna mteremko. Masai ndio Mtiganya. Hata ile kutahiri tunastahili the same. Sisi Watiganya tunastahili the same kama Wamasai kabisa. Tunabeba. Hata mkiniona mimi ni ndume namba moja. Ya kwamba simnipigie makofi ndio hapo nyumbani. Ya kwamba huyu ni mwanaume namba moja na huyu ni mwanaume anaweza. Ndivyo mimi naomba nyinyi ya kwamba tumuunge mkono usiku na mchana, na hakuna wakati mwingine. Wakati ndio huu, wakati mnalia analia na nyinyi, wakati kuna vita anapigana na nyinyi, wakati mnapiga makofi mnapiga nini. Wakati umefika nyinyi wenyewe watu wa hii, mpigeni makofi, mpigeni makofi msikie. Na mimi nikirudi Meru na nikimwona Raila Amolo Odinga, ikielewa kwamba Raila akipata na huyu apate, waingie state atasikia kama sema kwamba wengine kuye kwa moja ndio watu wa sawa. Kwa mimi yangu ni kidogo kusema Mungu awabariki na Mungu aonekanie, na nitamuomba siku nyingine anilete kwa siasa, tupige siasa. Kweli uongo? Nirudi tena. Basi wacha niimbe wimbo wa Kimeru. kwa sababu ya time. Wimbo inasema moto Olekina, moto umewaka, si ndio? Moto Olekina, moto. Alafu tunasema na atapingwa sana eh? Tunasema shetani anainama, unainama, anainuka, unainuka, anaangalia, akaona moto akatoroka. Huyo wimbo, hiyo wimbo. Haya, simameni, simama, tupige makofi. Ni mzuri, ni muhimu. Haya, moto wa seneta, moto, piga makofi. Moto wa seneta, moto, o moto wa Masai, moto, o moto wa Raila, moto, o moto wa Uhuru, moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona moto, akatoroka. Asante sana. Asante sana. Haya, Asante. Thank you so much. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Kanini Kega ambaye ndio chairman wa budget committee ya Bunge ya Taifa ya Kenya. Olopeny olorika le committee ya budget. Thank you. Asanti sana. Eda soba bongi. Hey, hey. Leo nasikia niko nyumbani. Mimi naitwa Kanini Kega, mbunge wa Kieni. Yule Mumasai mliacha kule na Rumoro, kule Galigiro, mimi ndio nakalisha kulima pande ile ingine. Kwa hivyo najua nikiwa hapa niko nyumbani. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kuleta rafiki yangu, na tangu tujuane na Olekina tumekuwa marafiki, na mumetuona kila siku. Kuna siku wale wako na TV nyumbani, kuna siku inapita bila kuona Olekina ama Kanini. Hapana, sisi ndio wale vijana ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba baba anaingia State House. Na ninyi Wamasai, ninyi Wamasai ndio mmekuwa mmeshikilia baba kabisa. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa sababu mnajua hii mau yenu hapa hapa, yule mtu ambaye amesimama na hii msitu wenu ni baba Raila Amolo Odinga na huyu kijana yenu. Na mimi nataka nikiwa nimeambia wazee, wazee, mimi nataka nikisema nikiwa nimewaangalia, kwa sababu siku moja Mmasai atakuwa rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. I have no doubt Mmasai atakuwa rais wa hii yetu, na ile njia naona tunaweza pitia ya rahisi, ile njia ya mkato ya rahisi, kwanza ni kupitia kwa baba, alafu wale ambao wako karibu sana na baba ni huyu kijana wenu hapa. Kina mama, zini kijana yenu, mshikilie yeye, mshikilie yeye. Masai wakati Masai atakuwa rais atapitia kwa huyu kijana. Mimi nikiwa kwa mlima, unajua kutabiri, umetabiri na tumeangalia kwanza, baba ndiye atakuwa huko ili alinde mau, kwa sababu mnajua kuna wengine wakiingia huko the next day mau yenu itakuwa imefanya nini? Imeenda. Si mnajua ni kina nani ambao wanatamani ile msitu wenu eh? Kwa hivyo yule ambaye atakayehakikisha kwamba misitu yenu, mashamba yenu inawekwa sawasawa ni mheshimiwa ni mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga akiwa ameshikana na mheshimiwa seneta hapa. Nikimalizia, mimi nataka kuwaambia tu huyu rafiki yangu, unajua tunazunguka nchi yote, hata tukitoka hapa tunaelekea Bungoma, kesho tutakuwa kule Ukambani. Na waomba ruhusa ninyi wa Masai, kule kwetu alikuja akaniombea ruhusa ili tuingie kampeni ya baba. Mtakubali mheshimiwa Olekina tuwe tunatembea na yeye na tutembee na mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Nataka mnionyeshe kwa mkono kwamba mmepatia ruhusa na mumshikilie. Wazee, nataka mnionyeshe kwa mkono hivi kwamba mmempatia ruhusa aende afanyie baba kampeni ili tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi sijawahi patia baba kura, lakini nitakuwa nimepanga laini pale kuchagua Raila Amolo Odinga awe rais, na sina tashwishi hata kidogo kwamba yeye ndiye atakuwa rais wa nchi hii na kijana wenu atakuwa hapo karibu. Kwa hayo mengi machache, najua hatutakaa sana kwa sababu tunaenda kule Bungoma, lakini Kenya yote iko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa amesahau kuambia kuja tuburudia hiyo ndio wajue kwa nini tuna support baba. Kuna kitu muhimu kwanza, tangu ugatuzi iletwe, devolution iletwe, kaunti hii yenu imepatiwa zaidi ya bilioni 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 71, over 71 billion, na hizo ni zile fedha ambazo tunge kuweka nguvu za umeme hapa, kuweka maji, kuweka viwanda hapa. Hiyo ni maswali mnapaswa kujiuliza, na wakati mwingine wazee mjiulize kama fedha hazijatumika vizuri, halafu yule ambaye alikuwa anatumia hizo fedha anataka kuwa seneta, na unajua seneta ndiye atakuwa anaangalia ile mahesabu, eh? Ile pesa ambazo zimekuja hapa. Ukiona gavana yeyote ambaye anataka kuwa seneta, jua anataka kuwa seneta ili aende akachunge ile fedha alifanya nini. Tunasikizana tuna, tuna, tuna hapa na kule bunge tutabadilisha sheria kwamba gavana yeyote ambaye anaacha kazi ama muhula wake unaisha asipatiwe nafasi ya kuwa seneta, kwa sababu akipatiwa nafasi ya kuwa seneta atakuwa yeye ndiye atakuwa na keti kwa ile kamati inaitwa public account, na unajua maneno ya public account. Akienda kule, swali ikiulizwa, atakuwa anafanya nini? Anakanyangia. Kwa hivyo gavana, na ni rafiki yangu, hawezi kuwa seneta wa hapa, kwa sababu akiingia kule Senate atakuwa na linda ile ukora yote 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 yote. Hii maneno yote inasemwa na seneta hapa haitakuwa inasemwa, kwa sababu hiyo maneno yote ndiye alifanya. Kwa hivyo mimi nakuombea, na mimi najua hawa Wamasai wote, na sio Wamasai peke yake, kuna Wakikuyu hapa, kuna Wabaluya hapa, hata Wakale wako hapa, watasimama na wewe kwa sababu wewe ndiye, you are the face of the Ma community even in the entire republic. Wewe haki, nilikuwa nimesahau, hakuna mtu mwingine anajulikana kwa bunge ambaye anasukuma mambo ya Wamasai, hata mavazi yake ni Olekina, si ndio? Kuna mwingine? Hata dunia mzima sasa inajua kwamba kuna Wamasai na wako wengi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, iko maneno ingine mingi amesahau kuambia, nitawaambia haraka haraka niasikie. Alitoa title deed zaidi ya 28,000 hapa Kilgoris, 28,000 title deeds. Ile mradi ya maji, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta imeweka hapa yeye direct, si through the county government, direct pesa ambaye ni 528 million shillings ndio itengeneza maji ya Kilgoris. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta direct ile pesa imeweka hapa through CDF, wabunge wenyu imeweka 2.9 billion shillings ile ambayo imewekwa hapa. Niko na hiyo rekodi yote ya national government. Ile pesa ambayo imewekwa kwa county government through devolution imewekwa 71 billion tangu 2013. So mtu akikuja kuambia bilioni 100 ndio iliwekwa, hajui hesabu. Ile pesa ambayo imeletwa hapa ni only 71 billion through county government, na hiyo pesa ilipanda zaidi mimi nilipokuwa senator, kwa sababu wakati Ntutu alikuwa senator, Narok ilikuwa inapatiwa bilioni 4, lakini sasa Narok inapatiwa bilioni ngapi? 8.5. Hiyo ndio nilikuwa nasema ndio aweze kusikia. Basi Lomaasai kulo ang'as ajoki ntae ashe, ajoki ntae ashe amu kitonyora pesho, kitipika atua oltauja linyi, nikintaa entoki etipat oleng. Ore oshi paapi nanu naa tenkaraki ntae aiwuo duo enewueji, tenkaraki naitoomono olchore lai entawuo ai taata Olewuapari, aatoomono Olewuapari paalotu ene, kake ore ninye duo kaayioni duo naa Mombasa atii, naayieuni natii Bungoma, naa inewueji kigira aapuo sahi, kake ore tenkaraki enyorrata inyi najo lasima nalotu enewueji. Enedukuya ina. Ore entoki eare, ore ena shia ainei naa keibala amu ore dii paata oltau taata ashu ninye enkishui ai naa tenkaraki intae, enkomono inyi naarikito, amu atipika apa oltau lai bata. Tenkaraki ntae, tenkaraki ele osho lormaasai. Ore paajing ena tim e Mau, kayieu taata nikintodol oltung'ani apa loewuo likae lormaasai leme nanu. Amu ore apa enkae olong neroro, natoning'o ormarenke lobore ena Kilgoris naa kayieu taata naa kaishu ilo marenke pii. Eetae iltung'anak loogira amanimanaa nejo meitashe olekina. Monko, ore lelo naa lomon loltashala. Ore oltung'ani lodumu lodumunye tadekenya aitamanaa ormarenke aitamanaa ormarenke te Kilgoris ajo meitashe olekina naa oltashalai nimining'ining ilomon lenyenak. Ore paitasho, aitasho tenkaraki ntae. Naa nanu ake loiwuang'a aiko nji nenyamalu enkaji ormaasani. Nenyamalu. Nemaitaslim alo aton tidie wueji naisho iltung'anak lang peetum enyamali. Neeku kayieu nintayu ilo marenke ajo megira olekina aitashe. Atejo ng'ole kapik intae atua serkali e Kenya. Naa ina piidoltata ajo atudung'o Raila naapik enteke naitaman ena Kenya pookin amu meeta dii entoki nalelek etumi. Lasima naa olarrabal epuo iltung'anak aapuo aing'oru. Ore taata tenijo aing'orung'oru iropiyiani apa naatipikaki ena county enkare narok tesiai eing'ua national government naing'ua taa president tesiai naipirta irbarnot naa milioni imiet ake 5 million kutoka apa olari le 2013 mpaka taata milioni aja miet. Ore nipuopuo nkulie kauntini ore iropiyiani naatipikaki naa mbilioni o mbilioni. Unyama tenimiatata oltung'ani lolo aing'oroki nena ropiyiani itumutumu. Naa ina taata pemeeta irbarnot lang isiaitin. Ore naa keji youth fund. Keetae enkae naji Uwezo fund. Tening'orung'oru Uwezo fund naa nkuti shilingini etipikaki. Ore intomonok neishooki karibu milioni naara onom. Kutoka taa apa 2013. Nena tokitin kiyieu nikilepie taata peetum inkera ang isiaitin. Amu meji lasima neiger olekina iltung'anak pookin. Kake lasima ning'oru olekina ajo amaa dii amu keetae kule, kaji epiki kuna le? Etejo naaji oltasat olakuyia nejo tadamu taa yiok ng'uraki yiok kula. Ayieu naisiligie ntae entoki nabo. Atejo ng'ole ore tele ari Enkai ake aomon paisho enkishui. Ninye ake. Ore tele ari ore kule pookin naing'ua Kilgoris nemitoki aapuo Nairobi. Narok epuo naa yiok looponu ainyang'u tene. Amu atesheta factory sapuk oleng e kule neme koon ateshetaka ele osho lormaasai. Ore nkolong'i ainei tena kop naa ikuti oleng. Doropu. Kayieu naa ore enkata nashomo nanu nedamuni aajo etii apa olekina netaasa entoki naje. Neeku ore oshi idolta lamanimanaa tenewueji aing'oru isiaitin agira aikaja mee kagira aiko inji paa paitim paa paasotu iropiyiani pookin naaku orkarsis. Ah, olosho le papa oyieyio ninye natii osirua. Ninye laibung'i ninye aibung'ita naa ninye ayieu naretu. Atoning'o ajo etii irbarnot etii irbarnot etii irpayiani looyieu ele orika ele le senate. Ajoki intae meeta oltung'ani lemishoro peing'oru olorika. Ata obo meeta oltung'ani lemishoro peing'oru olorika. Kake aomon intae piigelulu ilarikok liyiololo ajo kitabaya intae enaado. Entipikaki oratili nipikipiki kulo payiani pookin amu nkera inyi. Majo nanu migelu oltung'ani entejo ore ele kina naa inji ikuna iyiook onji onji onji. Atoning'o naaji esiai ositima. Kang'ida oleng amu ore ositima lapikita Kilgoris taata naa ashe naaji oladuo payian laatiaka eji eitashe ake emposti amu kipuo asuj naa lele kanini keka naa ninye orkitok le budget naa kalo ayakikisha ajo itayioki nena ropiyiani aisho rural electrification peitabaya naa nena nena transformers. Ore paang'as nanu ajing bunge aiko nji nemishori dii osenetai kumi, mishori kumi. Irbungei linyi dii oshi ishori. Ole Konchalo dii ishori iropiyiani. Ore iropiyiani naishooki irbungei toolarin 10 le Uhuru naa 2.9 billion through CDF. Naa ore nena naa ninche ishori engolon peepuo ayau rural electrification, nishori engolon peepuo ayau nyoo last mile project. Nishori sii engolon naitobirie irbaribarani, mishori osenetai aitoki. Ore esiai enye naa ishori pee ang'oru iropiyiani kutoka Nairobi mpaka ene. Ajoki intae ore kulo payiani pookin lootii looyieu olorika etii siininye orgavanai tene tenaa keyieu tenetejo keyieu entipik iyiook pookin oratili amu kira nkera inyi. Maibaiki nanu oltung'ani olorika. Nchoo etum olotum amu Enkai dii nagelu olarikoni. Ama namna gani? Tinitodua ajo orgavanai enare neishori olorika le Senate enchoo. Tinitodua ajo ole Konchel enare nichosho olorika le Senate enchoo. Tinitodua ajo ole Kina enare naa kayieu naliki intae entoki nabo. Oyie atotonie tele orika neme elelek eipang. Atotonie taa nemeipang'ita. Yeah, ama namna gani? Meneja. Kake majo nanu peedeki oltung'ani. Woi nedekidek oltung'ani. Eng'okito Enkai. Kara nanu oltung'ani loota enkanyit sapuk oleng. Kayieu ake neeku nashei. Entegelu ilarikok liyiololo ajo kitabaya ntae ewueji niyieu nipuopuo. Ore oshi aton tenewueji meeta enkolong nematum isimui. Meeta enkolong nemaoshokini esimu ajokini etii duo taata intomonok naetuo naing'ua Keyian. Etii duo taata intomonok naetuo naa ore amu matii naa ang amu agira amanimanaa aing'uraki Raila entoki kura. Tikit ake aishooyo najoki enchoo tikit entiaki kalo ang. Kalotu alo aibaki naa aipotu. Adolta ajo kaing'oritae pee kipuo amu emuto. Eitu duo alotu enewueji tenkaraki siasa kake kiata ntumoritin nara ong'uan nagira aipangaki Raila tenakop. Kiata entumo edukuya nikipikita elang'ata oosaen. Nariku Raila okulo bungei pookin. Kiata entumo eare nikipikita Kilgoris. Nikipikita enkae aji Lolgorien tende. Ajoki intae entoki nabo. Raila ninye kitejo kincho tolorika le president naa ketum dama. Aomon intae minchosho Raila elo aisiong openy anaa ninye ake nyoo ninye ake oltung'ani lotii shumata idie wueji. Amu teniminchosho irbungei niminchosho MCA kegolu ninye ikaja egolu ninye epuoi aiapisha Raila aajo ninye peeku loaku president. Neeku entaleenoi orkisui lenchasho atipikita intae atua serkali kabisa. Ore ori mali mitokini aisho iyiook lekat keji ake ore olekina lele Ero kenyo dii iyiok tenkop inyi ena wena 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 meeta tomonok ena meeta irpayiani ena inchoo. Neji ore amu ibung'a sii iyiok enkoriong kincho iyie. Imenimene ina? Yeah. Alo aidip ajo inji amu lolo orpayian lotisia netejo kipuo. Ayieu naigil enaduo natejo. Enchoo orpayian pookin oyieu kura. Entotona. Empalie dii ajo apa ayie amaa dii amu iyieu kura. Ntodua yiok entoki nintaasa yiok naa keyieu intaas yiok taisere. Pookin. Oltung'ani ake lotejo kayieu olorika, oltung'ani loishooro pee ishori. Amu ore kuna tokitin naa nena kop. Naa irkuti arin lenkai kitii ene ninche kiponu aang'idare. Kake ore entoki nayieu nipikipiki kwe ashu dukuya naa olosho. Maitaa naboisho nikimbung'a nikidamu kuna kera kutitik naanana naagira aamana tene. Ashe olowuapari. Aomonoki intae Enkai oleng nentomonoki iyiook entomonoki iyiook Enkai kitii kipuoito tiai. Toning'o? Yes. Naidip najo nji entoning taa ele sinkolio. Ebolito Enkai enkoitoi ai sidai tedukuya tinyikai naa meaku sidai ai meaku oltube nemeaku oltim loibooyo maayianat ainei. Maigila sie pookin matejo sie nejia. Ebolito Enkai enkoitoi ai sidai tedukuya tinyikai naa meaku esidai ai meaku oltube nemeaku oltim loibooyo maayianat ainei. Nelo dii nejo ayiolo ajo kimba ayiolo ajo kimen kake sidai amu mira siyie Enkai. Toning'o? Mee nejia? Basi amayian ntae Enkai. Yes. Asante sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Senator, Super Senator. Asante. Yes. Bishop Bishop Keriako ambaye wanapoondoka wanaenda wako na mikutano karibu saba siku ya leo. Ekipatikina ake epuo dukuya program amu eton kiata program naa kelo dukuya kake maisho Bishop Keriako metomonoki awaweke mbele za Mungu. Bishop Keriako awaweke mbele za Mungu wanapopepea juu ya angani. Mungu awe pamoja na wao. Kile ake lazima tuweke mikononi mwa Mungu ili Mungu aongoze. Nawaombea mema, mfanikiwe katika mipango yenu yote. Hebu na tuombe. Yes. Baba mtakatifu, kwa jina safi la Yesu, Ndio Bwana. wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa nafasi hii, asante pia kwa sababu ya viongozi wetu ambayo wameongozwa na mtumishi wako Ledama. Mungu uliwaongoza walipotoka mahali wametoka Nairobi, mpaka wamefika kwetu wakiwa salama. Bado Mungu ninakuita, nimewaweka mikononi mwako. Mungu tembea na wao. Yehova, watakapofika Bungoma wakiwa salama, tutainua jina lako. Unajua na mipango nyingi. Yehova uwafanikishe katika jina la Yesu. Kwa sababu ya taifa la Kenya. Mungu simama na wao, maana wanasimama kwa sababu ya taifa hili. Utubariki hata na sisi wale ambao tutaenda kubaki mahali hapa. Asante Yesu. Hata ile ndege ambayo imetumia nimeifunika na damu ya Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu ambayo umesema nitawaongoza. Waongoze Mungu mpaka tutakapokutana tena tukiwa wazima wote, tutasema ni kwa sababu yako. Asante Mungu, maana umesikia. Asante. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Tuwapigie makofi wa viongozi wetu wanapoondoka, tuwapungie mikono wanapoondoka. Wapi mikono Ashole. ya kina